अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين अल्हम्दुलिल्लाह आज जमात अहमदिया कनाडा का जलसा सालाना शुरू हो रहा है। ये जलसे एक अहमदी के लिए Elhamdülillah bugün बरक़ात का मूजिब बनते हैं। cemaatin Kanada cemaatinin Jalsa Salanası उनके एक खास माहौल başlamış bulunmaktadır. और सिर्फ दीनी अगराज के लिए Bu jalsalar जमा होना, Ahmediye cemaati için जिक्र के लिए जमा होना, उसकी रज़ा के हसूल के लिए जमा होना यकीनन tamamen bir dini amaçla bir araya gelinen bir cemaattir. हज़रत Onlar Allah-u Teala'nın zikri için bir araya geldiklerinde, Allah-u Teala'nın rızası için bir araya geldiklerinde hiç şüphesiz Allah-u Teala'nın मजालिस nimetlerini çeker. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem devamlı olarak bundan bahsetmiş ve Allah Teala'nın rızasını kazanmak için bir araya gelindiğinde लोगों जन्नत के बागों में चढ़ने की कोशिश करें। dini atmosferde bir araya geliniz. Bu da nimetli olacaktır. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ey insanlar फरमाया cennet bahçelerinde yürümeye çalışınız. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleri tarafından bunun açıklanmasını sorduğunda जन्नत के बागों के रास्ते में bahçeler nelerdir dediğinde öyle topluluklar vardır ki Allah Teala'nın zikri yapılan toplumlar cennet bahçeleridir. İşte bu topluluklar cennete götürür. Hiç şüphesiz bu topluluklar nimetlerle dolu olan topluluklardır. Esas olarak bizim calsamızın amacı da budur. Ancak Allah Teala'nın rızasını kazanmak için yapılan calsalardır ve biz onun için अल्लाह ताला की रज़ा के हसूल Allah Teala'nın sevgisini artırmak için ibadetlerimizi yerine getirmek için करने की तरफ ve ayrıca जो पैदा करें, bütün bunların yerine getirmeyi दूसरों की तरफ तवज्जो ve Allah Teala'nın rızasını kazanmak için खुदा ताला का bizler बनाते हुए हमारी जुबानों को kardeşlerimizin haklarını yerine getirmeye de yönelmeliyiz. Bu eğilim ibadete yönelme, başkalarının haklarını yerine getirmeye yönelmek Allah Teala tarafından ve Allah Teala'nın zikrini yapma sonuç olarak bizi cennete götürecektir. Esas itibariyle
insanoğlunun haklarını yerine getirmekten dolayı böylece haklar yerine gelmiş olacaktır. Allah Teala bu topluluklarda bu dikkatler onun haklarına çevrildiğinde ve haklara dönüştürdüğünde, insanların haklarına dönüştürdüğünde dikkatler, bunun sonucu olarak da Allah Teala'nın hakları yerine getirilmiş olacak ve sonuç olarak Allah Teala'ya şükretmek burada sizi şükretmeye götürecek ve karşılıklı ilişkiler de yine Allah Teala'ya şükretmenin bir neticesi olacaktır. Bu nedenle aramızda olanlar, bu ruhla aramıza katılanlar ve bunları uygulayanlar ne kadar şanslıdırlar. Bunun sonucu olarak da sadece cennetin kapılarını kendileri için açmakla kalmayıp bilakis hukukul ibad, yani başkalarının haklarını yerine getirmekte cennet kapılarını başkaları için açmak için bir imkan olacaklardır. Bu da birçok nimetlere neden olacaktır ve Allah Teala'nın lütfunu böylece kendilerine çekeceklerdir. Başkalarına takva yollarını gösterenler veya salih amel işleyenler Allah Teala'ya şükretmeye yönelecek veya başkalarının dikkatlerini de Allah Teala'ya şükretmeye çekecek ve onlar da böylece nimetlere hem o kişi hem de başkalarını da nimetlere çekecek ve böyle salih amel işlemekle başkalarının salih amel işlemesinden dolayı o kendisi de birçok kereler nimetlere nail olacaktır. Bu sevgili Rabbimiz işte budur. O bizim davranışlarımıza binlerce kere nimetlendirir. Herhangi bir gayret etmeksizin, kişinin gayreti olmaksızın sadece küçücük bir teşebbüsle onu öylesine nimetlendirir ki bu kişinin hayal bile edemeyeceği bir nimettir. Bu sevgili Rabbimizi aramamız gerekir. Hepimiz bunu bulmak için, onu bulmak için gayret sarf etmeliyiz. Yine söylediğim zaman vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem yıllık calsaları tesis etmekle bize bu nimetlerin kökünü hazırlamıştır, temelini hazırlamıştır. Cennet bahçelerinde yürümek için bizlere en mükemmel bir şey hazırlamıştır. Onun için bizim aramızda olanlar ne şanslıdır. Onlar bu toplantılardan, bu atmosferden istifade ederler ve Allah Teala'nın rızasını arayanlar arasına girerler. Bu yolu edinmek için her kadın, erkek, çocuk, büyük bu yolla gayret sarf etmeli ve cemaatin üyelerini bu standarda ulaştırmak için vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem ne kadar kalbinde ne büyük bir arzu vardı ve bu yolla aynen dua etmekte ve bu kapı vasıtasıyla bu yola gitmek için dua etmekteyim ve hayatta olduğum sürece dua edeceğim ve benim duam, ey Allah'ım bu cemaatin kalplerini arındır, tertemiz et. Senin rahmet elin onları size doğru eğilmelerini sağla. Bütün düşmanlıkları, bütün kötülükleri onların kalplerinden gider ve onlara sevgi ver. Ben inanıyorum ki bu dua kabul edilmişti. Allah-u Teala benim dualarımı heba etmeyecekti ve gerçekten aynen şöyle dua ettim. Bir kişi eğer
bir kişi खुदा तरसी उसको हासिल हो तो उसको ए कादर खुदा मेरी तरफ से भी मुनहरिफ कर। cemaatimde Allah Teala'nın gözünde kötü bir kişi varsa ve onun kaderi कोई और Allah Teala'nın lütfunu kazanmıyorsa, ey Allah Teala, güçlü olan Allah'ım, तलब हो benden o kişiyi uzaklaştır. और जिसकी जान Ancak senden uzaklaştığı gibi benden de onu uzaklaştır ve onun yerine kalbi yumuşak olan, tertemiz olan, seni arayan birini getir. Onun kalbi yumuşak ve onun kalbi seni arayan biri olsun. Onu getir bana. माइल करने वाला है। Böylece bu sözler हकीकी रंग में खुदा ताला के हुजूर vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın ताला से çok büyük arzusunu ve onun bu sözleri önünde kişiyi titretir ve tövbe etmeye yönlendir. Allah Teala'nın önünde tövbe etmek için Allah Teala'nın önünde eğilerek ondan tövbe ve istiğfar etmesi gerekir. दुरूद O और जिक्र इलाही की तरफ तवज्जो देने की bu bizi Allah Teala'nın kullarının haklarını yerine getirmeye götürür. Her birimiz Allah Teala'dan tövbe etmeli, af dilemeli ve günahlarımız için af dilemeliyiz ve bugünlerde yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat ve Allah Teala'ya zikir etmeliyiz. Allah Teala sadece bizim dinimizi korumakla kalmayıp bizim imanımızı devamlı olarak कुल बात की अदायगी artırmasını nasip etsin. Tamamen tertemiz olarak bizim ibadetimiz, dualarımız gerçek olmalıdır. Tövbelerimiz gerçek olmalıdır. Allah Teala'nın kullarının haklarını yerine getirmeli ve tamamen Allah Teala'nın rızasını kazanmak için bunları yapmalıyız. उम्मीद रखना तमाए खाम है। Daima vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın talimatlarını göz önünde bulundurmamız gerekir. जैसा Ta कि ki कुर्बानियों kalpler जैसा कि esas कुर्बानियों olarak manevi olarak hem तक नहीं manevi olarak पहुंचती है ऐसा ही secde etmedikçe रुकू fiziki olarak secde etmenin bir anlamı yoktur. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam जब तक दिल का रुकू सुजूद व क़याम ना हो, kan ve etin Allah Teala'ya ulaşmadığı gibi, takvanın ulaştığı gibi sizin rükûnüzde, sücûnuzda, secdenizde ayakta durmanız, झुके और ta ki sizler उसके लिए tamamen ruhen secde ettiğinizde, bunu kalben yaptığınızda ve bütün Allah Teala'nın talimatlarına boyun eğinizde olmaktadır. Onun önünde secde ettiğinizde bunun anlamı tamamen Allah Teala'ya vermek demektir. Bu vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın arzusuydu ve bizden beklediği de अल्लाह करे onun cemaatinden ve takipçilerinden beklediği buydu. Takvanın gerçek yolunu edinmemiz gerekir. बहुत ज्यादा पड़ जाने Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam से दूर bunun için son derece derin olarak dua etmişti ve Allah Teala hepimizin bu yüce standartları edinmemizi nasip eylesin. में रोग पैदा करने वाले ना बन जाए। हम हकूकुल्लाह और Bizler dünyevi maddiyatçılığa düşmeyelim ve करने वाले ना बन जाए। हम vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın getirmek istediği devrimsel değişikliklere sahibi olalım. उठाने और हज़रत मसीह मौद Allah başkalarının haklarını yerine getirmeyenler arasında olmayalım ve bizler हर अहमदी को एक नए अज़ीम bizler की अहद करना चाहिए। bu casanın nimetlerinden bu nedenle istifade etmeye çalışalım ve vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın arzuları ve onun तकवा के रास्तों की तलाश duasından istifade etmek için her Ahmedi gayret sarf etmelidir ve bizim takva standartımızın yükselmesi için gayret sarf etmeliyiz. उसकी तलाश करके Bu takva yollarını araştırmak için Kur'an-ı Kerim bize farklı talimatlar bildirir. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने हमसे की है। Kur'an-ı Kerim'in कुरान करीम में gerçek bir mümin için gösterdiği मुख्तलिफ हवालों से standartları aramak ve bulmak gerekir. Bu standartlar vaat edilen Mesih Aleyhisselam tarafından bizden beklenmektedir. Takva yolunda ilerlemek için farklı referanslar ve farklı referanslar vardır Kur'an-ı Kerim'de. Ben bunlardan birkaçından bahsedeceğim ve hepimiz
bununla kendimizi değerlendirebiliriz. Allah Teala Annallâhe la ilahe illallah ve ma hattakum. Benden başka ibadete layık olan yoktur. Onun için takvayı edininiz. Benden korkunuz der. Takvanın anlamı bir günahtan korunmak ve farklılıktan korunmak ve korunmaktır. Eğer bana ibadet ederseniz, adaletle ibadet ederseniz bu takvadır. Her şeyden korunmuş olursunuz. Günahları işlemekten korunmuş olursunuz ve ayrıca her problem ve sıkıntı sizden giderilmiş olacaktır. Böylece Allah Teala'ya ibadet etmek hakkıyla yerine getirildiğinde bu standarttır işte ve Allah Teala'nın takvası kalplerde böylece gelişir. Bu Allah Teala'nın korkusu, sevgisinden dolayıdır. Ve gerçek ibadet eden, gerçek mümin Allah Teala'ya böylece ibadet eder. Bunun başka bir adı da takvadır. Gayretler bu şekildeki standartları, takva standartlarına edinmek için Ahmedilerin görevidir bunları edinmek. Bu Allah Teala'nın rızasını kazanmak için yapılmaktadır. Bu gerçekten çok büyük bir Allah Teala'nın yaratılışının amacıdır. Allah Teala ben cinleri ve insanları yalnızca bana ibadet etmeleri için yarattım der. Vaad edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in bildirdiğine göre kişi farklı farklı arzuları ve ihtiyaçları olmasına rağmen kişi ibadet için farklı farklı şeyleri öne sürerler. Kişi hayatının amacını kendisi yapar. Bu benim hayatımın amacıdır ve başarımın amacıdır derler. Halbuki Allah Teala'nın yarattığı, insanlığı yarattığı amacı unutmaktadırlar. Vaad edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem kişi farklı farklı amacıları kendi kalbinde yaşatmaktadır. Vaad edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem bu dünyevi amaçlardır ve dünyevi arzulardır. Bu amaçlar nasıl olur da kendi kitabında ben insanları ve cinleri beni tanısınlar ve bana ibadet etsinler diye yarattım dediğinde bu ayet-i kerimenin ışığı altında İnsanoğlunun hayatının gerçek amacı sadece Allah Teala'ya ibadet etmektir ve onun manevi bilgisini kazanmaktır ve onun aşikar olarak kişi bu amacı kendi arzusuyla elde edemez. Hayatın bu amacını kendi arzusuyla edemez. Çünkü kişi kendi arzusuyla bu hayata gelmez ve bu hayattan gitmez. Allah Teala onu yaratmıştır. O Allah Teala'nın yaratığıdır ve Allah Teala ona yaratıklarının en iyisi yapmıştır ve o hayatını ona vermiştir. Allah Teala hayatını ona vermiştir. Kişi bu amacı anlasın veya anlamasın, amaç budur. Herhangi bir şüphe olmaksızın insanoğlunun hayatı anlasın, bunu anlamasın veya anlasın, Allah Teala'ya tamamen Allah Teala'ya vermektir ve kendini Allah Teala'ya feda etmek ve Allah Teala'ya ibadet etmektir. Bu standart her Ahmedi'nin elde etmesi gereken ve bunun için gayret sarf etmesi gereken bir meseledir. Kişi kendi amacına istediği kadar çalışsın elde etmek için onun hayatı anlamsız olacaktır. Bugünlerde barış ve huzuru yerine getirmek ve özellikle dünyanın birçok yerinde farklı farklı
insanlar farklılıklar yaratmışlardır. Fakat bu insanların değerleri öylesine utançsızlığa düşmektedir ki insanların gözlerinin önünde çıplaklık vardır. Bu televizyonda gösterildiğinde bile kötü olarak düşünemez. Hatta bazı insanlar hayvanların seviyesine kadar düşmektedirler. Buna eğlence ve huzur ismi verilmektedir bu gibi şeylere. Allah Teala böyle insanlarla ilgili velakad vela'ana le cehennema kesiren minel cinne vel insi la yaftahuna biha ve lahum ayahuna yesaruna bir arz ve lahum acana lastahuna bi. जहन्नम के लिए पैदा किया, उनके दिल तो हैं मगर इनके जरिए से वो समझते नहीं, यानी रूहानी Hiç şüphesiz insanlar ve cinler arasında birçoğunu cehennem için yarattık. Onlar bunu anlamamaktadırlar. Onlar bu manevi meseleleri bile anlamamaktadırlar. Gözleri vardır ama göremezler. Kulakları vardır ama kulaklar vasıtasıyla dinleyemezler. Ne de bu maneviyatçılık onların kalplerinde yer bulmamaktadırlar. Onlar manevi şeyleri dinleyememektedirler. Ne de Allah Teala'nın söylediği değerlere bakmazlar, ne de kendilerini Allah Teala'nın bakmaması istediğini şeylere bakmazlık yapmazlar. Sonuç olarak maddiciliğe giderler ve Allah Teala böyle insanlar aynen hayvanlar gibidir. Hatta daha da kötüdürler. Bunlar cahil insanlardır. Bir yerde Allah Teala bundan bahseder ve kendi arzularını, kendi amaçları yapanları görmediniz mi? Bunlar kendi arzularına ibadet ederler. Ve ondan sonra Allah Teala devam ederek Kur'an-ı Kerim'de şöyle der. İnhum illa kel aname ven mudalli. इनमें से अक्सर जानवरों की तरह हैं, बल्कि उससे भी ज़्यादा भटके हुए, उनसे भी ज़्यादा बदतर। तो ये इन आयात में उन लोगों का नक्शा है जो अपने मकसद की पैदाइश को sizin konuştuğunuz ख्वाहिशात के पीछे चलते sonu duymazlar ve onlar hayvanlardan da daha kötüdürler. Bu ayet-i kerimelerde kendi yaratılış amaçlarını anlamazlar. Onlar kendi arzuları vardır. Onun içindir ki vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam insanları yaratan Allah-u Teala kendi yaratılış amaçlarını unuturlar. Onlar kendi amaçlarının peşindedirler. Böyle insanlar cehennemin yakıtı olacaktır ve hayvanlar kendi davranışlarından dolayı hesaba tutulmayacaklardır. Böyle insanlar doğru yoldan uzaklaşarak öyle kötü davranırlar ki bu gibi insanlar cehenneme gideceklerdir. Allah Teala bizler birçok kişileri cehennem için yarattıklar. Burada yanlış anlamamaktır. Allah Teala'nın sözlerinde tezat vardır diye anlamamaktadır. Bir taraftan insanları ve cinleri ibadet etsinler diye yarattım. Diğer taraftan da ben onları cehennem için yarattım demiştir. Bunun anlamı ne demektir? Allah Teala bütün hidayet yollarını göstermiştir. Buna rağmen Allah Teala rahmet doludur ve fakat ne yazık ki birçokları bundan istifade etmezler. Allah Teala'nın sözlerinden istifade etmezler. Allah Teala'ya ibadet etmezler ve bu dünyanın hayatına veya ahiret hayatına aldırış etmezler. Kendi kişisel arzularını takip ettiğinden cehennem yolunu takip ederler ve bu da açıklanmıştır. Cehennem kelimesinde lügatta lam açıklanmıştır. Bu sonuç kendi amaçlarından ziyade
sonuçlarını gösterir. आजकल जैसा कि मैंने कहा Bu nedenle kısacası bir kişinin Allah-u Teala'dan kendisine ayırması ve Allah-u Teala'ya ibadet etmesi, kendi yolunu çizmiş olması cehenneme götürecektir. Bugünlerde kişilerin utanç verici arzuları bu insanların sonuçlarını getirir ve onlar hayvanlardan daha kötü, daha düşük olarak davranırlar. Bu utançsızlıklar açıkça ortaya konulmaktadır. Çıplaklık, pornografi videolar, filmler gösterilmekte ve açıkça dağıtılmaktadır. Bütün bunları seyretmekle insanlar hayvanlardan daha beter, daha düşük hale gelirler. Bazen bu nedenle şikayetleri duyarım. Ahmediler, genç Ahmediler, hatta orta yaşlı insanlar böyle utanç verici programları seyrederler. Böylece bazı evlerin huzuru bozulur ve böylece her insan Allah-u Teala'dan korkmalıdır. Allah-u Teala açıkça belirtmektedir. Böyle insanlar doğru yoldan ayrılarak cehenneme giderler. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem, eğer bana bağlı kalmak istiyorsanız ondan sonra bütün terbiyesiz ve lüzumsuz davranışları bırakın, aksi halde benden ayrılın gidin der. Genel olarak bildirimizde celseye katılmayanlar cemaatten de ayrılmışlardır. Böyle insanlar cemaate geldiklerinde böyle davranışlarda bulunanlar doğru kendi davranışlarını düzeltmeye baksınlar. Cemaatin sistemi onlar hakkında karar aldıklarında onları ayırmalıdırlar. Böyle kötülüklere düşenler, genç olanlar, neyin iyi, neyin kötü olduğunu anlamayanlar, cemaate bağlı olanlara ve anne ve babalarına da söylüyorum, bütün bu terbiyesiz şeyleri seyretmekle, korkunç şeyleri seyretmek bir nevi bağlılıktır. Böyle olunca bu tip insanlarla ilişki kurmayınız. Bunlar kötü davranışlarla yüz yüze gelmektedirler ve kötü şeyler size de etki vermektedir. Bu kötü davranışları yerine getirdiğinizde bunlardan kaçıp kurtulmak mümkün değildir, zordur. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem, Allah-u Teala, ben insanları birçoğunu cehennem için yarattım dediğinde bunlar kendi kendilerine cehennemi yaratıyor demektir. Yoksa Allah-u Teala onlar için cehennem yaratmamış, kendileri için cehennem yaratmıştır. Onlar cennete çağrılmaktadırlar ve onlar tertemiz, salih amel işlemeye ve temiz kalp olmaya çağrılmaktadırlar. Böyle insan nasıl kötülüğe düşebilir? Onlar cennete çağrılmaktadır fakat kulaklarıyla dinlemezler. Onlar temiz kalpleri olanlar tabii ki dinlerler. Kendilerini zeki addedenler, kendilerinin dünya vasıtasıyla aydınlananlar ve dünyevi imkanlara güvenenler, onların sonuçları cehennemdir. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bu nedenle ahiret hayatında hem cehennem vardır hem de bu hayatta da onlar için cehennem vardır der. Ve bu dünyanın cehennemi böyle insanlar için ispat edilmiştir. Bazı insanlar bazı kötülüklerden dolayı bir nevi cehennemde yaşarlar bu dünyada bile. Dünyevi cehennemle ilgili olarak vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem, annenin görünüşteki zenginlik, görünüşteki huzur kişi için bir cennet değildir. Kesinlikle değildir. Bu barış, bu emniyet, bu huzur, bu cennetin mükafatları
bu dünyevi şeylerde bulunmaz. Bu ancak Allah Teala'nın rızası için yaşayıp ölmekte vardır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam dünyanın nimetleri इस्तिस्का के मरीज की तरह प्यास नहीं बुझती, जिसको पानी पीने का मर्ज होता है, açık olarak प्यास का मर्ज होता है, उसकी मरीज की तरह yanlış bir susuzluk ve bu şekilde insanın arzuları yükselir. बेजा आरज़ुओं और हसरतों की आग भी मिन जुमला Böyle olunca की आग के है, kişinin जो इंसान nasıl राहत और करार नहीं लेने देती bir susuzluk çektiği gibi और इस्तिराब में गलताओं onun susuzluğu giderilmediği gibi bu dünyevi arzuların peşine gittiğinde bu susuzlukları geçmeyecektir. Bu dünyanın ateşi ona huzur ve barış vermeyecektir. Bilakis onu daha da kötülüklere ve sıkıntılara, problemlere götürecektir. Bundan dolayı bu hiçbir kişiden gizli kalmamalıdır. Benim arkadaşlarımın gözlerinden saklanmamalıdır. Bu meselelere dikkat ediniz ve bu dünyanın ateşi kişinin kalbini yakar ve tahrip eder. Hatta daha da kömürden ziyade de daha onu kapkara yapar. Allah Teala'nın sevgisinden uzaklaşır. Gerçek mümin takva yolunda ilerler ve kişi takvanın yolunu arar ve böylece tamamen bu kişi her davranışını Allah Teala'nın rızası için şekillendirmeli ve bütün arzularını, bütün dünyevi desirler arzularını bıraktığında kişi gerçek mümin olur. Bugünlerde size Allah Teala tarafından bu fırsat verilmiştir. Bu fırsatla kendinizi ıslah ediniz ve her biriniz kendinizi ıslah etmeye yöneliniz. Her zaman birçok kötülüklere katılarak küçük kötülükleri de kendinizden gideriniz. Kendinizi zikri ilahiyle geçiriniz zamanlarınızı. Allah Teala'ya tövbeyle, af ile yaklaşmaya çalışınız. Allah Teala'nın sevgisinden başka kalbinizde bir şey olmasın. Allah Teala'ya şükrediniz. Allah Teala'ya şükretmek Allah Teala'nın lütfunu çekmenize neden olacaktır. Dünyevi açıdan size bu ülkeye geldikten sonra dünyanın nimetlerinin kapısı açılmıştır. Bunu Allah Teala'nın rızasını kazanmaya bir vesile olsun. Yoksa Allah Teala'nın kızgınlığını elde edinmenin imkanı olmasın. Esas olarak Allah Teala İnne akremeke indallahi ihtikat, Allah Teala'ya göre en onurlunuz olan, en takva sahibi olandır. Biz bunu burada farklı farklı konuşmalar olacaktır. İnsanlar eğer konuşmalarında söylediği gibi aynı şekilde davranırsa birçok karışıklıklar, kavgalar, cemaatlerde ortaya çıkan bu anlaşmazlıklar giderilmiş olacaktır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam bu ayeti kerimede de olduğu gibi takvayı elde etmek için kaç kişi bunu araştırmak için kişi ancak Allah Teala tarafından huzura, Allah Teala tarafından onur sahibi olarak kabul edilecektir. Bu kişinin kendisini her türlü problemlerden ve sıkıntılardan koruması demektir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam tehlike gelmeden önce kendinizi koruyunuz. Bu da takvadır. Dünyevi işlerde kişi saygınlık kazanamaz. Allah Teala'ya göre en saygın olan takva sahibi olandır. Zayıf olan kardeşlerinize
tepeden bakmayınız. आपने फरमाया Paranız, makamınız, aileniz başkalarını aşağılamak için kullanma vesilesi olmasın. Allah Teala'nın gözünde en çok takva sahibi olan saygındır. Vadiden Mesih sallallahu aleyhi ve sellem क्या करना है kurtuluş parada veya herhangi bir dünyevi और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कामिल dünyevi इत्तिबा büyüklükte değildir. Allah Teala'nın takvasındadır. Bunu nasıl elde edilebilir? Ameli salih vasıtasıyla हमारे ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem en güzel कामिल takipçisi olmak ve namaz kılmak vasıtasıyla olur. Bu esas itibariyle Allah Teala'nın takva sahibi amellerle ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ibadetle ve namazla Allah Teala'yı harekete geçirir. Bir yerde bir uyarı vererek जो जमात Allah Teala'yı aramakla ilgili खुदा उसको ही रखेगा और दूसरी को हलाक करेगा o takva sahibidir, onurdur. और इस जगह पर En takva sahibi olan नहीं हो odur. सकते कि मुत्तकी भी वहीं रहेगा और शरीर Şimdi Allah Teala cemaati bu şekilde davranışları और खबीस हलाक किया जाएगा kuracak ve başkalarını क्योंकि yok इसका इल्म edecektir. खुदा को है Bu çok önemli मुत्तकी है bir konudur. ये बड़े खौफ का मुकाम Hiç şüphesiz takva sahibi ayağa kalkmalı ve takva kötü olan tahrip olmalıdır. Çünkü Allah Teala ona göre kimin takva sahibi olduğunu bilmektedir. Bu nedenle ये bu तमाम büyük bir meseledir. जो मैंने पढ़े हैं Böyle insanlar ne şanslı insanlardır. Takva sahibi olanlar ne şanslıdır. आपने Böyle bir kişi खतरात से takva sahibi olmayan Allah Teala'nın gazabının altındadır. कि अपने हर Birçok talimatlarla रसूल का जरिया बनाया ताकि Ahmediler titremelidir. Tehlikeye gelmeden önce kendinizi koruyunuz. Kendinizi bu tehlikelerden korumak, her kelimeniz, आप her sözünüz Allah Teala'nın rızasını kazanmak olmalıdır. Siz böylece कि तुम्हारा हर कदम cennete gidenlerin listesine katılırsınız. Vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem ये नेक अमाल की bu listeye girmenin नेकियों के हसूल की 3 anlamı olduğunu, salih amel işlemek, her adamınızın नेक अमाल की निशानी Allah Teala'nın rızasını वसल्लम के ve salih amel işlemek olmalıdır her adımınız, attığınız her adımda. और ve वसल्लम के उसवा हसना के बारे में हज़रत आयशा ने Ondan sonra कि आप bu değerli davranışlar nelerdir? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in davranışlarında bunu bilmelisiniz. İsve-i Hasana Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel ahlakıyla ilgili olarak Hazreti Ayşe onun कामिल पे ahlakı Kur'an'dır demişti. Onun için Kur'an-ı Kerim'e dikkatlerinizi döndürünüz. अपने अमाल Ve और सुन्नत नबी पर चलने के अमल vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem के हुजूर झुकते Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i en mükemmel şekilde takip ettiğinizde işte ancak bunu o zaman elde edersiniz. माया यही जमात है जिसके मुकद्दर में Kendi davranışlarınızla ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem davranışlarını takip etmekle, dua etmekle kendinizi süsleyiniz. Vaad edileniz Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bu cemaatin kaderi başarıdır. Böyle insanlar takva yolunda किस्मत है हम में से hareket edenler dünyaya hakim olacaklardır. असल को समझ जाए इस बात को समझ जाए इस बुनियादी चीज को समझ जाए और अपनी तरजीहात Bu nedenle दुनियावी दौलत को न aramızda böyle olanlar ne şanslı insanlardır. समझें। Bu prensipleri anlayan, bu meseleleri anlayanlar ne şanslıdır. अहमदियों की एक बड़ी तादाद Bu temel noktaları anlayanlar ne kadar şanslıdırlar. कोई शक नहीं Onları जिसका इजहार parayı, mallarını öncelik değil, takvayı ve Allah Teala'nın rızasını düşünenler şanslıdırlar. Allah Teala'nın izniyle cemaatte bunu kazanmak için gayret sarf edenler vardır. Bu हर एक को तौफीक अता cemaatin fedakarlıklarında görmekteyiz. समझने वाले हों Onlar hala bu alanda ilerlemeye ihtiyaçları vardır. Allah Teala her birimizi
bu temel olan noktaları anlamayı ve takva yolunda ilerlemeyi ve hayatlarımızı bu şekilde geçirmelerimizi nasip etsin. Ve Allah Teala takva sahiplerine verdiği sözlerden biz de istifade edelim ve bunun yanında takva sahiplerine verdiği sözde bu sözü vermiştir ve bu iyi bir son ve başarılı bir sondur. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem her türlü kıskançlık, kızgınlık, dedikodu, gurur, kibir, kötülükler işlemek, şeytanca davranmak, bütün bu çeşit şeylerden kendinizi koruyunuz ve unutmayınız ki başarılı son daima takvadadır. Allah Teala iyi bir sonun takvada olduğunu söyler. Bunun için takva için çaba sarf ediniz. Bunun için bu çevrede istifade edelim. Her birimiz ne kötülükler işlediğimize herhangi bir kötülük yapmaktan kendimizi korumaya çalışalım ve elimizden geldiği kadar en güzel değerleri elde edilmeye çalışalım. İşte bu yolla o iyi sonu elde eder ve böylece başarıya ulaşarak Allah Teala'nın rızasını kazanırız. Biz sadece bireysel olarak sonumuzu düşünmeyelim. Bilakis cemaatin bütün üyeleri beraberce gayret edip bu iyilikleri edinerek takva yolunda beraberce ilerlediklerinde cemaat olarak yapıldığında Allah Teala'nın nimeti cemaat üzerine yağacak, hatta bütün cemaate yağacaktır. Bütün cemaatlere yağacaktır. Allah Teala'nın lütfu daha da ilerleyecektir, daha da artacaktır. Allah Teala'nın vaat eden Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'e verdiği sözlerin kendi hayatımızda gerçekleştiğini görmekteyiz. Hiç şüphesiz Allah Teala'nın vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'e verdiği sözlerde sünnetine göredir ve Allah Teala bütün peygamberlere kataballahu ala ve ana resuluhu, Allah Teala ben ve benim peygamberlerim hakim olacaklardır. Onun içindir Ahmediyetin zaferi, gerçek İslam'ın zaferi hiç şüphesiz gerçekleşecektir. Eğer bizler takva yolunda ilerler ve takva seviyemizi ilerletirsek, kendi hayatımızda bu başarıları ve zaferi göreceğiz. Bu iyi son cemaatin kaderidir ve inşallah bunun yüceliğini kendi gözlerimizle göreceğiz. Bu zaferi, bu iyi sonucu görmek için takva seviyenizi yükseltiniz ve her Ahmedi bunu yapmak için gayret sarf etmelidir. Cemaatin ilerlemesi ve cemaatin iyi sonu ve son zaferi için vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'de vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in bu sözleri de hatırlanmalıdır. Bir talimat vardır bununla ilgili olarak. Vel akibetul muttakin, iyi son takva sahibi olanlarındır. Başarı ve zafer Allah Teala'nın belirttiği gibi bu ancak takva sahiplerinde olacaktır. Bu Allah Teala'nın sünnetidir ve
doğru olan insanların sonucu dosdoğrudur. Bazı peygamberlerin üzerine öyle problemler, öyle sıkıntılar ve zor zamanlar gelmiştir ki onların uzun zaman bir başarıya ulaşmamışlardır. Fakat sonuç olarak Allah Teala'nın yardımı ile onların başarıları başlamışlardır. Cemaatin ilerlemesiyle ilgili olarak vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'nın alametleriyle ilgili olarak şöyle der: तो मेरा गम दूर और बिल्कुल दूर हो जाता है और इस बात पर ताज़ा ईमान आता है। Allah Teala yani cemaat ki terक्की के ben नाम पर Allah Teala'dan iyi haber almaktayım. Bundan dolayı benim üzüntüm, sıkıntım tamamen yok olmuştur ve benim imanım daha da arttı. Allah Teala vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem cemaatin ilerlemesiyle ilgili olarak buna müjde vermiştir ve ben cemaatin zaferinin kokularını almaktayım. Bu başarı, bu zafer Ahmediye cemaatinin kaderidir. Bu zafer bizim takva seviyemizle ilgilidir. Bugünlerde, Calsa günlerinde inşallah daha birkaç gün sonra Ramazan da başlıyor. Biz bundan en mükemmel şekilde istifade etmeye çalışalım. Her Ahmedi takvasının seviyesini artırsın. Allah Teala hepimize bunu başarmamızı nasip etsin. Hepimiz bugün Calsa günlerinin en güzel şekilde faydalanmayı nasip etsin ve bütün bu nimetler, Calsa'ya bağlı olan bu nimetler bizlere nasip olsun ve vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in Calsa'ya katılanlar için yaptığı dualara nail olalım ve bütün cemaat üyeleri Calsa'nın programlarını seyretsinler ve izlesinler, sessizce izlesinler ve katılanlar orada kalsınlar. Ahlaki ve manevi konular tartışılacaktır. Bütün bu konuları günlük hayatınızın bir parçası haline getiriniz ve benim talimatlarımı da yerine getiriniz ve bütün katılanlar da burada idareciler vardır. Onlar idarecilerle tamamen uyum içerisinde olsunlar. Görev yapanlar misafirperverliğin şartlarını en güzel şekilde yerine getirsinler. Aynı yolda görevliler etrafınızdakilerle onlara dikkat ediniz ve Allah-u Teala herkesi her çeşit kötülükten korusun ve Allah-u Teala bu casayı nimetlendirsin. Amin. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमा